أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Доб ритӀухълъийила абураб жойила гьадаб бугила Аллагьасде унев чиясул ритӀухълъи цӀунанани, кинабниги рахъалъан дов чиясул адабги вукӀа-вахъинги, нилъеца абулариха, чилъийила абураб жо цӀуни бугила доб ритӀухълъи цӀунун бажарарав чияс. РитӀухълъийила абураб жойила авараглъиялдаса хадусеб даража бугила, чи ритӀухъав вукӀинха. Гьанчи ритӀухълъи нилъеде цӀехола щиб жойила, витӀарав чи щивила дов. Долъул ищун гӀодобегӀанасеб даража бугила, нилъер ракӀалда бугебги квераца гьабулебги бащад букӀин. Гьединго хӀакъаб жо кквей загьиралдаги батӀиналдаги. Гьединго ритӀухъав чиясе къварилъи букӀунарила, жиндир рекӀелъ бугебщинаб жо, жинца гьабунщинаб жо халкъалда цебе къватӀиб чӀвананиги, досулги долъие къварилъи букӀунарила. РитӀухъав чиясул цойги гӀаламат бугила, досие жинца гьабураб лъикӀлъи чияда лъазе бокьуларила, кигӀан гьитӀинаб бугониги лъикӀлъи лъазе бокьуларила. Жунайдица абун буго, къуддиса сирругьу, гьединго доб сидкъу ритӀухълъийила, доб бугила дуца битӀараб бицин, гьадаб гьереси бициналъ дуе зарал гьабулеб бакӀалъ, гьаб гьереси бициналъ дуе пайда гьабулеб бакӀалъ, битӀарабги бицун хвасарлъи доб бугила чиясул ритӀухълъи. Дов ГӀабдулкъадир Гиланиясул гьитӀихӀинав вас, гӀелму цӀализе витӀарав чи, досул щиб ккараб машгьураб къиса ГӀабдулкъадир Гиланиясул. ГӀабдулкъадир Гилани, къуддиса сирругьу, гъов витӀула гӀелму цӀализе. Дове доб Багъдадалде иш дов витӀарав, доваса батӀалъув иш витӀарав, жиндирго къокъагун ха жамагӀат каравангун цадахъ. Дора нухасан инаго, гьазде тӀаде кӀанцӀула дол гӀалхул гӀарабиялда абулел чагӀи, дол гъачагъал. Дос цинги ккола дол. Ккун цинги мал бахъун, кинахъаго мал бахъулаго, гьитӀинав вас гьасде абула, духъ жого бугебищин. Гьас абула, жиндир гьаб ратӀлида гъоркьги букъун, чамалин меседил гӀарац бугила абула гъос. Гъов цинги гъов цӀех-рех гьабурав чи, гьитӀинав чиги дов вихьун. Дов цинги дос жедерго дов кӀудияв цӀорасухъе вачуна дов. Дос абула, гьадин вугинха васил. Гьас цинги проверка гьабула дов, проверка гьабураб мехалъ батула досу доб чамалин меседил гӀарац, эбелалъ досие доба букӀине, доб нагагьлъун гъачагъал тӀаде кӀанцӀаянги букъунха, кисаниб лъечӀогун букъун бахчунха. Гьас абула гьасде, гьабила, дур гьаб гьаниб букӀин лъалароанила, балъго тараниги, дуца щайила бицараб? Гьас абула, жинца эбелалъе къотӀи гьабун букӀанин кидананиги гьереси бицун гуртӀизе. Хал гьабе, диналъул вацал, лъимер. Жиндирго мал цохӀо гъоб гурони гьезеги гьечӀеб, гӀелму цӀалулаго нахъеги кида вачӀинев дов. Гьанчи гьадаб жо сабаблъун кканила, ладав дов кӀудияв цӀогьорас тавбуги гьабунила дос. Доб цӀогьги танила дос. Цинги ол хутӀарацаги тавбу гьабунила цо чияс хутӀун, доб гӀамал дос теялъе сабаблъун кканила гьагъаб лъимаца бицараб битӀараб жо. Гьагъадинаб жо букӀуна, диналъул вацал. Нилъеца лъимер ругьун гьабунани ритӀухълъиялда, гъоб лъимаде авараг букӀунаро, битӀараб бицанани, щиб гъолъул результат баккайинги. Гъос гъоб, гъоз ислам босейила гуреб гъос гъоб, гъол хисизейила гуреб гъос гъоб ритӀухъ битӀараб бицараб. Гъос битӀараб бицана, жинхъаго гъоб бахъананиги гьереси бициналъе гӀоло, доб гӀарцуе гӀоло гьереси бицинчӀонха. Абичуна нилъеца цо жо къварагӀанани, 70 гьереси бицунеб гӀадланха. Додинаб жо буго, диналъул вацал, ритӀухълъи. Гьеб мацӀила инсанасул къимат чӀезабулеб жо мацӀ бугила. Доб мацӀалдалъун лъалила инсанасул къимат. Нилъее гӀелила хиралъиялъул рахъалъан гӀезе кколила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадис, аварагас абунила: «دع ما يريبك إلى ما لا يريبك، فإن الصدق طمأنينة والكذب ريبة», – илан абун. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалъул магӀна: «Дуца мун щакдарулеб жо жихӀибго тейила, щакдарулареб жо щвезегӀан, فإن الصدق طمأنينة, ритӀухълъи бугила нилъ гӀодоре риччазарулеб жо. والكذب ريبة, гьереси бугила тӀад щаклъи бачӀунеб жо нилъер». ГӀемер чияс суалал рачӀуна, диналъул вацал, кинали гьабунани щибали бегьиладайила босе, кинабали гӀарац. Цинги кинали цо документалги гьарун, цо хӀукуматалъухъа цо жо тӀезабизе бегьиладайила, гьабуни щибдайила букӀина, рачӀуна батӀа-батӀал суалал. Амма, диналъул вацал, цониги чияс, жеги дида лъалеб, звонить гьабичӀо, живила хурив хӀалтӀулев чи вугила, гъов хурив хӀалтӀараб жоги бичун, жинца гъоб квен квине бегьиладайилан абун, звонить гьабичӀо гӀадамас. Гъоб щай гъос звонить гьабулареб, диналъул вацал? Гъосул ракӀ чӀун букӀуна гъолда гъоб жиндир букӀиналда. Гьал цояца звонить гьабула, гъоб босе бегьилеб, бегьулареблъи гъозда лъалеб гъоб. Цинги гъоб цо дир кӀалалъги абун, цинги цо гъолда разе къвараванха. Гъодинал щакдараби, диналъул вацал, гъоб буго, нилъер ракӀ чӀвар-чӀвадизабулеб, гъолдаса рикӀкӀалъизе ккола. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «إن الصدق, доб ритӀухълъиялъила, يهدي إلى البر, лъикӀлъиялде вачунила чи ритӀухълъиялъ. وإن البر, доб, يهدي إلى الجنة, доб лъикӀлъиялъ алжаналдеги вачунилаха чи». Хал гьабе, ритӀухълъиялъ лъикӀлъиялде вачуна, лъикӀлъиялъ алжаналде вачуна. Гьединго абуна: «وإن الكذب يهدي إلى الفجور», доб гьересиялъила мунагьаде вачунила чи, «وإن الفجور يهدي إلى النار», дол мунагьаца чи жужахӀалъувеги рехулила. Дов Лукъманул ХӀакимиде цӀехун буго, рахӀимагьуллагь, мун гьаб даражаялде кинин вахарав? Досул хӀикматал рукӀиндахъа Лукъманул ХӀаким. Дос абун буго, битӀараб бициналъги, وترك ما لا يعني, жиндего кколареб жо жихӀибго теялъги гьениве жо щванила абун буго дос. Сахав гӀалимзабазулила иттифакъ, кинавниги гӀалимчи тӀад рекъараб жоха. Иттифакъ буго сунда, хвасарлъи бугила ритӀухълъи бициналда. БитӀараб букӀиналъе чи, гъов чи хвасарлъула, битӀараб гьабунани. Доб загьиралда цинги захӀматаб букӀаниги, кинаб букӀаниги, но ахир долъул хвасарлъиялде бачӀуна досу доб битӀараб бициналъ. Дуниялалъул рокъоб гъосул цо гӀиси-бикъинаб зарал ккола гъосие. Амма, диналъул вацал, ахираталда досие долъул хвасарлъи букӀуна. Дуцайила доб битӀараб бицейила, гьеб битӀаралъ дуе зарал гьабилила ккараб бакӀалъ, гьеб мехалъ дуе пайда гьабулила. Гьединго гьереси бицунгейила дуца, гьалъ жиндие пайда кьелила ккараб бакӀалъ, долъ дуе заралги гьабизе рес бугила, гьабулила. Дов вичарухъанасдайила жинца доб гьересиги бицун, гьадаб жо бичанани, досда ккун батанани, долъ жив хвасар гьавизе вугевин гьересиялдалъун. Аварагасул хӀадис бугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, битӀараб бицарав вичарухъан киданиги мискинлъичӀила. Нилъер доб вичарухъанила гьанчи нилъеца абула, диналъул вацал. Базаралда вукӀуна чи вичарила, тукада вукӀуна. Гьанчи ахирзаманалда кинадалъунго руго ричарухъаби лъунха. Телефон, цинги интернет, WhatsApp, гьанисан букӀуна бичулеб, толеб жо. Ну, машина босила нилъеца. Машина босулеб мехалъ, машина босичӀев чи дида ккола, нуж жанив ватиларила. 95%-алъ балагьула рекӀкӀ гьабизе машина бичулеб бун мехалъха. Гьанчи гьагъаб жо, диналъул вацал, хвараб запчасть букӀине гъолда, гьаб жо хун бугила абизе кӀоларо. Щай, цо дагьал гъурщазе гьесие зарал ккола букӀунха, капказ. Кьабун букӀина машина, нилъеда лъала, гьеб шаргӀалда битине битейищила букӀинебила цӀехела букӀуна, гъоб щай малалъул мукъсанлъи бугелъул гъоба определённый жо. Ас, мисалалъе, кьабичӀеб бичана, гьесие цӀикӀкӀунта кьолаги гӀарац. ТӀасан цо лъалеб жо гьечӀоинги ха, кьабураб машина бичула батула гьес. Гьас абуларо, бичанин, гьелда кьабунги букӀанин. Гьанчи гъосие гъолъул выиграть гьабулеб жо букӀуна, диналъул вацал. Цо 15 000, 20 000 гъурущ телаха. 50 тысяч тел. Доб цо жо доб нахъе сверизавула, доб счётчик сверизавун батула нахъе, пробег дагьаб бугебила ккезеха. Гьединго цинги гъоркьан, мисалалъе босанани, букӀунеб жо ха, диналъул вацал. Турараб машина бичун батула гъоблъиялда расги лъун гьечӀила гьам дав кӀудияв гуккизе щварав чи гуккун ватула. Гьанчи гьелъул щиб кколеб, диналъул вацал? Нилъер гьечӀев, мисалалъе, цо чиясул горде букӀина асул, 10 гъурщидесеб горде букӀина, 1000 гъурщидесебха. Гьаб 1000 гъурщидесеб гордеги ретӀун, гьасул гьаб гордилъ 100 гъурущ хӀалалаб гьечӀонани, гӀалимзабазул тӀадкӀалъай буго гури, гъосул как кири щвезе бугищ гъосие, гьечӀищ? ТӀадкӀалъай буго гури гъолда. Ну, гӀемерисеца абулабго, гӀемерисецалаги абиларо, цо-цо гӀалимзабазул рагӀи буго, доб горде дос ретӀиларилаха, как балагоцин. Хал гьабе, диналъул, 100 гъурущ гьоркьоб букӀиналъха, доб шаргӀалда рекъечӀун щвараб. Гьанчи бичулабго ас 500 тысячалде машина. Гьабун гьоркьоб подлянкагун, гьересиги бицун, щола буго асие ба цо 15 000, 20 000 гъурщил цо жо, гьас гъолда бахчараб жоялъха. Гъосаха 500 тысяч чурукги гьабун, гъоб жо жобала буго асул магӀишаталъулъ. Гъолда гьоркьоб гордеги букӀина асул, ханжуцӀанги букӀина асул. Цинги гъолда релълъун цойги машинаги босула буго гъос. Гъобго гьоркьобгунха. Гьагъадинаб чуруклъи, диналъул вацал, капкал сабаблъун гьабизе ккани, гьеб жо гьереси бицин гури гьеб. Гьединаб гьересиги бицун магӀишат кин гьабулев чияс? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кутакалда хӀинкъиги кьун буго гьедин гьереси бициналъул. Щайин абунани, кинабниги жо батизе рес бугила, дов бусурманчиясулъила абула буго гьереси бицун, гьереси бицин хутӀун, бусурманчияс гьереси бицунарила. Абу Дардаица, разияллагьу гӀангьу, аварагасе цӀехон буго: «Я Расулуллагь, – илан буго, – гьал ясрикъул муъмину?» Муъминчи цӀогьодулищила гьикъун буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда. فقال صلى الله عليه وسلم: قد يكون ذلك, ну букӀунихъе динаб жо, муъминчи цӀогьодулила мун. Хадуб цӀехун буго: هل يزني المؤمن, муъминчияс зина гьабулищила цӀехун буго. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: بلى, букӀине рес бугинха гьедин, وإن كره أبو الدرداء, Абу Дардае кигӀан бокьичӀониги гьединаб жо кколин муъминчиясухъа. فقال, цинги цӀехун буго Абу Дардаица, разияллагьу гӀангьу: هل يكذب المؤمن, муъминчияс гьереси бицунищила? فقال صلى الله عليه وسلم, абунила: إنما يفتري الكذب من لا يؤمن. Гьереси бицунила абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, иман лъоларев чияс. Цоги риваяталда абун буго: لا, бицунарилаха муъминчияс гьереси, لا, бицунарила, إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون, жедер иман гьечӀел, иман лъоларел чагӀаца бицунила гьереси. Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, доб гьересиялъ бугеб гуч, цинги даран битлъинабизеялъе гӀоло бицарасул, магӀишат тӀалаб гьабизеялъе гӀоло бицарасул. Нилъер ахир заманха, гьаб заман гьечӀеха. Мисалалъе, цо чи хӀалтӀичӀонаниги, цо ханжу цӀан гъосие камуларо. Цебе умумузул, мисалалъе, щияб къоялъ стабильно хӀалтӀулел чагӀазул букӀунеб букӀараб рокъоб магӀишат, ханжуги, цо гӀиси-бикъинаб жоги гьанчи хӀалтӀуларо чиясул букӀун. Аллагьас гьадинго кьуна нилъее, цо щибда нилъеца абуладал. Гьаб заманалда, диналъул вацал, кирали хваралли абизе ккела гьезде, цо тӀаде рачӀунел капкал сабаблъун, 90% буго гьереси бицине лъун. 90%. Гъоб щай гъодин абулебги, диналъул вацал, бокьарав чиясде аскӀоре ан нуж, доб объявлениялдасан цо жо бичулебгила абунани, дос абураб сипат долъул батула дан. ЦӀияб гьечӀонаниха, цӀиялъул гуро, амма ан нуж проверка гьабизе. Гьеб жо буго один из тысячи батулеб жо. Гъоб щай, диналъул вацал, гъоб гьереси буго, гьоцӀоги нахъги гӀадин лъун, цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисниги рагӀун батиларо. РагӀарав чияс кутакалда цӀодорлъи гьабизе ккола. Дол нилъер умумул, диналъул вацал, кутакалда ритӀухъал чагӀи рукӀан дол. Цинги доз кидананиги хияналъи гьабулароан. Дозул рацӀцӀалъи батӀаяб букӀана. Дос гьереси щай бицунареб букӀараб, диналъул вацал? Чурукаб жо кваначӀогунха. ХӀатта нилъеда лъала гьадаб ракъоца холеб заманалъ, нужеца чӀахӀиял чагӀаде цӀехе, нилъер цо-цо умумуца доб болъон чӀвазеги чӀван, доб болъон квиналъул гуреб букӀараб, доб болъонги бичун, долъухъ щвараб гӀарцоде босараб ханждал хинкӀ кванан гьечӀоз, болъонги бичун квараб жого къваран гьечӀо, ракъоца холаргил чагӀи. Гьанчи нилъее доб болъонищ бугеб, цинги кьегӀерищ бугеб, инсанасе батӀалъи гьечӀо, цо гӀодокӀаралъул цо хинаб квен щванани, гъолъ цинги гьересиги бицунеб буго, диналъул вацал, кутакалда цӀодорлъи гьабизе ккола. Аллагьас нилъ гьареги, хӀакъаб жо бицунеллъанги гьареги нилъ, хӀакъал чагӀазда гьоркьосаги гьареги. والحمد لله رب العالمين.